Duita Naga chokra missing ase, etia bi Arunachal Pradesh te. और से ये खबर मिला है कि दो जने जो है नागालैंड से है और उनका पिताजी एक समय यहाँ पे निपको में नौकरी किया करता था। Arunachal Pradesh te Ziro Valley aru Naharlagun laga beach te NEEPCO koina ekta jaga ase. Etu jaga te flood aru landslide hoi kena bishi manu laga saman aru bishi manu laga ghor khan bi loi jaise, gari khan bi loi jaise. To eneka kurina bishi mon dukh laga kotha ase, duita Naga manu bi missing ase koina ami jani bole paise. Taila baba tu project te kam kuri thakise, nokri kuri thakise, eneka kurina tahan la ghor la chokra duijon missing ase koina jani bole paise news te. Etia ami filhal Ziro Valley te ase, moi Ziro Valley te thaka para moi etu news tu jani bole paise. To ja kali te ekta body paise koise, dead body. To etu helicopter para loi kena tai Naharlagun tok loi jaise. Etia tok bi Naga manu duijon to tai laga body bi pa nai, tai laga eku bi update napai kena ase. NDRF team khan to, search team khan to pura search kuri ase missing manu khan ke, hoile bi etia to missing thaka charjon manu aru Nagaland thaka duijon manu bi etia tok bi napai kena ase. To etu apni khan jodi Naharlagun para Ziro Valley te ahi ase koile to apni khan to etia nahai hoi jabi. Etu rasta ko bi aru etu mountain khan laga jaga to pura pani para aru landslide para pura khotom kuri dise. To etu apni khan ke bishi mon dukh laga kotha janai di ase. Naga manu duijon bi missing te ase koina jani bole paise ami. Guys, apni khan pratna te yad kuri dibi aru etu nohole bi tai laga update tu ki hoise, tai kote ase koina na bisari kena search team khan to pai jaise koile bishi ekta dangor kotha hobo koina apni khan ke janai di ase. To ahibi etu video sai dibi aru apni khan ke janai di ase etu information ekta aru share kuri dibi apni khan family friends khan logote koina janai di ase dei. Video tu like, comment, share kuribi koina janai di ase. दो जने जो है नागालैंड से है और उनका पिताजी एक समय यहाँ पे निपको में नौकरी किया करता था। दूसरा जो है एक हमारे यहाँ का लोकल जो है माँ है, वो जो है उनका जो पति है वो जो है यहाँ पे नौकरी करते थे, लेकिन वो किसी कारणवश हमारे बीच नहीं है। और तीसरा जो है एक बता रहे हैं नॉन ट्राइबल है जो बाहर से है, शायद यहाँ पे नेपको का होगा, जहाँ तक अभी हमने खबर लिया है। लेकिन सबसे मतलब ऐसे समय में, क्योंकि मौसम का मिजाज को देखते हुए और यहाँ जो दुर्घटना घटा है इसको देखते हुए हमारा एसडीआरएफ टीम जो जवान है ये लोग लगातार कोशिश कर रहे हैं। उनसे हमने बात भी किया तो उनका ये कहना है कि अभी दो टीम जो है यहाँ डिप्लॉय किया गया है, एक जो है सुबह आता है, दूसरा जो है आफ्टरनून के बाद यहाँ पे काम करता है और एक टीम अभी जो है जहाँ पे दुर्घटना हुआ था उसमें जो है फुट मार्च द्वारा जो है लोगों को सर्चिंग करने की, मतलब जो मिसिंग हुआ है उसको सर्चिंग करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये एक टीम है जो अभी मेरे साथ है और हम भी कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ ऐसे समय में इनको जो है यहाँ से कैसे, मतलब जो लापता लोग हैं उनको कैसे यहाँ से पता लगाया जा सके। हमारे जवान जो है लगातार कोशिश कर रहे हैं।